La primera banda invitada de Lo que Pinte, en la peña de Lo que Pinte, señoras y señores. ¿Lo presentamos los dos? Vamos. En vivo, en este TV, en el programa Lo que Pinte, Dalma y Josefina Fall. Magdalena, vamos por lindo modo Macacha. Ahí andan los infernales cayendo de punta y hecha. Salteña de pura cepa, será de su hermano. Cuando luchó por los libres, bien supo darle la mano. También lució los salones, pero según y conforme al soldado de la patria, haciéndole el uniforme. Que viva Macacha Guamas por su valor y coraje, revistándose a caballo a la tropa de su gauchaje. Señora Macacha Guamas, mujer de Roma tejada, la patria le debe gloria por noble y determinada. Bien ahí la chacarera de aquella dama patriota, manteniéndose en el triunfo, creciéndose en la derrota. Bondades fueron las suyas, la llaneza fue su escudo, porque usted trató a lo humilde lo mismo que al copetudo. Que viva Macacha Guamas por su valor y coraje, revistándose a caballo a la tropa de su gauchaje. Fuerte el aplauso para recibirla a las chicas. Muy bien. Lo van a presentar por primera vez públicamente aquí en Lo que Pinte, así que escuchamos a Dalma y Josefina. ¿Y cómo se llama? Río Cobrizo. Río Cobrizo. Vamos con esta zambita. Sustento de los nativos, aparte de tu nobleza, sos el premio concebido de la madre naturaleza. Vamos con las palmitas en la casa, che. Soy el río Cobrizo de mi Chaco saltaño. Soy desierto curtido por la sal de los siglos. Llevo el grito caliente por donde voy de mi Chaco. Soy del Monte Bravío, el de los quebrachales. Soy la senda dolida, desangrada en rocío. Cada el filo de la chaca al revolear voy muriendo. ¡La suelta! Chaco adentro grita toda mi voz, un bagual arisco en mi corazón. La chiguana de mi ayer nunca me dejes de amor padecer. La chiguana que tu miel nunca me deje de amor padecer. estamos en Lo que Pinte, con Dalma y Josefina Fall. En vivo. ¡Adentrito! Soy espina del Churquí,
alas de guardamonte, sombra de algarrobales, cielo de mis paisanos, donde brotan las penas que al bagualear suelto al viento. Soy el hambre mataco, el de los chaguarales, soy el agua del río, tigre del Pilcomayo, voy buscando un remanso en mi atardecer con mi canto. Chagua adentro grita toda mi voz, un bagual arisco en mi corazón, la chihuana de mi ayer, nunca me deje de amor padecer. La chihuana que tu miel, nunca me deje de amor padecer. Bravo, bravo, señores. El aplauso para las chicas. Muchas gracias. Dalma y Josefina aquí en vivo en Lo que Pinte. ¿Música en vivo? ¿Les parece? El tramposo. Dalma y Josefina Folk, en vivo, en Lo que Pinte. ¡Al agua! Vaya teniendo cuidado si está engañando este criollo. Por algo y cerca en la tierra, la trampa se echó pa'l zorro. Por algo y cerca en la tierra, la trampa se echó pa'l zorro. Si me engañó en la cuadrera, la barba pongo en remojo. Y usted solito, compadre, está acabándose el pozo. Usted solito, compadre, está acabándose el pozo. Ese que lleva la rienda, mejor que no se haga el tonto. Yo le confié mi caballo y él le ha vendado los ojos. A los que juegan tan sucio hay que bajarlo del lomo. Con esas palmas. Vamos con las palmitas en la casa. Dalma y Josefina Folk en vivo aquí en Lo que Pinte. Aquel que vende un amigo se ha de mandar el tramposo. Hoy tiene pan para el día, después lo comen los piojos. Hoy tiene pan para el día, después lo comen los piojos. Aquel que vende un amigo se ha de mangar el tramposo. De nuevo. Hoy tiene pan para el día, Ahí va. después lo comen los piojos. Hoy tiene pan para el día, después lo comen los piojos. Hace que lleva la rienda, mejor que no se haga el tonto. Yo le confié mi caballo y él le ha vendado los ojos. A los que juegan tan sucio hay que bajarlo del lomo. Bravísimo. Qué bueno sale. Palmitas, palmitas, palmitas. Con la cámara. Guarda, guarda. Chicas, es un placer haberlas tenido con nosotros. ¿La han pasado bien? Bien, re bien. Bueno. Re cómodas. Eso es fundamental. Después, obviamente, de todo este programa queda un recorte musical de los temas de ustedes para que también les sirva para compartir y para difundir en sus redes sociales. Muchísimas gracias. Nos despedimos cantando, ¿puede ser? Obvio, obvio. ¿Sí? Si tienen un enganchadito, lo que quieran hacer. Un nuevo tema que lo estamos haciendo hace poco. Así que, bueno, largamos ese. ¿Listo? Seguro lo conocen. Vamos.
molestar. Mi suerte estaba echada, ya lo sé. Y sé que hay un torrente dando vueltas por tu mente. Amor, lo nuestro solo fue casualidad. La misma hora, el mismo bulevar. No temas, no hay cuidado, no te culpo del pasado. Ya lo ves, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia. Maullaré por ti. Qué bonito. Que pinte Dalma y Josefina. En vivo. Amor, Luza, no digas nada de verdad. Si ves alguna lágrima, perdón. Yo sé que no has querido hacer llorar a un gato herido. Amor, si alguna vez nos vemos por ahí, dame un café y hazme el amor. Y si no vuelvo a verte, ojalá que tengas suerte. Ya lo vas, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia. Ya lo vas, la vida es así. Tú te vas y yo me quedo aquí. Lloverá y ya no seré tuya. Seré la gata bajo la lluvia y maullaré por ti. Qué bonito. ¡Eso! ¡Bravísimo! Impresionante, chicas. Felicitaciones. Una canción de otro género, pero con Quedan re bien, rítmica re bien. folclórica. Lo hicimos como una polka. Hermoso, claro. Qué bonito. Y además un tema que tiene historia, mucha historia, ¿no? Muy antiguo. No lo conocía. Es que es muy joven usted. Sí, soy muy joven yo. Creo que mi abuela escuchaba esta canción. Mi abuela creo que la escuchaba Sí, y de sí. ahí me acordé. Chicas, No, pero qué linda versión. Me gustó mucho. Totalmente. Gracias por habernos acompañado. A los músicos, un placer. Excelentes todos. Y bueno, esperamos tenerlas pronto de nuevo cuando quieran. Las puertas de este programa están abiertas para ustedes. Muchas gracias a ustedes. Gracias por darnos el espacio y porque nos hemos sentido muy cómodos. Bueno, que Bueno, qué sigan bueno. los éxitos, ¿eh? Gracias. Muchas gracias. Bueno, ahí pasaron Qué entonces Dalma y Josefina. Exactamente. Folk, las chicas de La Valle. Que van a estar el 23 con Cristian Herrera, 23 de agosto, ¿no? 23 de Sí, agosto. 23 de agosto. con ¿Dónde? Cristian- En San Juan. En San Juan, Mirá, exactamente. se han ido las chicas En vivo las chicas.